District li sorkar ot khamili makhamashung leida khaleili thakta yangsangmi khavai MLA Tinganglung Kanmeina Governor li kapisang haira. Kuki-Zo insurgents group bingwui camp kaikha shungkhavai maramli Centre eina phap tākhangarok leihaira. Leikhayang ator, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipur Hills kala Tribal District li sorkar ot khamili makhamashung leida leida thakta yangsangmi khavai MLA Tinganglung Kanmeina Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li kapisang haira. MLA wui chithi chili kahāng, chikathā government officials na pseudo contractors bingli ngashikta approve estimates la schedule rates li langmeikharda work order allocate kasā leihaowa. Chikathā makhamashung chi Hill District wui education, health, roads kala communication infrastructure projects li shoka da hānga. Kanmeina kahāng minimum qualifying standard pass makasā contractors bingli work order khami leihaowa. District headquarters li rigid pavement semkhavai kala school eina hostel buildings hikathā semkhavaiwui vang bidders kapangkakhuili rank mangāli kazangbing makhuila 16 eina haophokta 32li kazang bidders li kapangkakhui leihaowa chi. Tendering kala awarding process li khamashung makhamashungla khangahān sāda transportation, raw materials khalei makhalei apam chiwui law and order, topography hikathā hi mathāda mayangla chikathā projects chi kathāda mathāda sāki kaji khala da khangahān sai. Shokta khalei chi administrative failures kala financial mismanagement na kaji hāngda situations hi kahaka scam na da Kanmeina hāngsanga. Hithāda vākha BJP na kathān state sorkarwui vang maikashi kahaka ngasāra da hāngmachin haira. Maram hi saklāk eina yangmida yaruiwui funds chungmeida shichin khangwui mashokranglakha responsible officials kala contractors bingwui tungli actions khuikhavai MLA china Governor li poi. Kaphungnaobingna sorkarli shitkasang mazakshimeiranglakha pheikar khuimikhavai MLA Tinganglung Kanmeina Governor li kasat haira. Kuki-Zo insurgents group bingwui camps kaikha shungkhavai la maningakha hongkhavai maramli phap tākhangarok leihaira. Ministry of Home Affairs, MHA kala Kuki-Zo insurgent groups bingwui alungli ajahon tarik 16 thang ngasanda mayākhangarok leihaira chi. Senior government officials na kahāng horthangwui chān ngazek chili ground rules revise kasā kala insurgent camps kaikha kashung maram ngasanna. Ngaponthui kahai khutlai recover kasā kala National Highway 2 eina 37 mapung phāda shokhavai hila khamataiya sāda MHA na hāngsanga chi. Meitei chungkhamei kaphungpamli khalei camps 14wui ngachaili shini shungkhavai security agencies na recommend sāya chi. Sensitive zone apamli frictions suitākhavai kala security coordinations mathāmeikhavai camps bing chi shungkhavai kahāngna chi. Suspensions of Operations, SoO pacts azingli kazang Kuki-Zo groups kathānabing eina Centre sorkarwui chān ngazek kum khani shikha ngasāmrā haira kasā chi kachāng hiwui tarik 9 thang haophokluishit kahaina. SoO pact chi renew sākhavai horzak kahai atam makakranga da government officials china hānga. Updated ground rules li kashur makashur kala confidence building measures athishurda extend kasāwui tuitak rāra kaji hānga. Chān ngazek next round zimiksho 15wui thili khuikāluira dalei. Manipurli naoshinaobingwui vang yangsangran leida khalei maramli mik zangmikhavai Manipur Commissions for Protections of Child Rights, MCPCR na kasat haira. Maram hiwui vang commissions chiwui minganinbing aya Raj Bhavan li Governor Ajay Kumar Bhalla li samphanga. Manipur State Policy for Children 2025 chi thakta implement kasā darkar sāya kaji MCPCR delegations na hānghaira. Policy chi Governor in Council wui mangā eina mayāmida enact sāmikhavai Governor li pohaira. Naoshinaobingwui vang phākhavai semkahai policy chi kashur North East li Manipur hina state khare ngasākhavai kasatsanga. COVID-19 cases chungsangda khalei theilaga Manipurli naoshinaobingwui Child COVID Care Centres haikhamila darkar sāya kaji commissions china hānga. Naoshinaobing matailāk eina mi ngazilāk kahai Relief camp li khaleibing social distancing li sakhaoda kazāt kakazā tharan athum vulnerable kasāwui maram hānga. Camp bing chiwui infrastructure mathāmeihaimida chān kashap capacities hakmei ngasak khavai hānga. Manipur tuishot hirankha rākahaiwui lungli naoshinaobingli psychological kala social sākazi khalei MCPCR team na hānga. Tuishot hiwui chingri kahai resolutions khuirāda state wui naoshinaobingwui rākhara atam safeguard sāmi khavai MCPCR na Governor li ngakaohaira. Governor li samkaphang chi MCPCR Chairperson Keisham Pradip Kumar kala members Anita Jabungbam eina Program Officer Samuel Yumnam athum zanga. Ahmedabad plane crash li Centre wui probe panel report kachāng kathumwui lungli mira jihaira. Mi 251 thisang kahai Ahmedabad Air India plane crash wui maram investigate sākhavai Centre na high level multidisciplinary committee sema. Athumwui report chi kachāng kathumwui lungli misangra da Union Ministers Murlidhar Mohol na aya hānga. Air India na 34 Boeing 787 Dreamliners aircraft operate kasāna. Aircraft 12wui safety check sāda kashoi masamphangmana da Minister of State for Civil Aviation na reporters bingli hānga. Crash sākahai plane chiwui black box data china otshot maram mathāda chitheira kaji Minister china kachihān phongshoka. Imphal West District Paopitek Mayai Leikaiwui mi shimānhai kasāwui kathingun samphanghaira. Zingkum 29 Chesam Abdul Qadir wui kathingun horthang Naorem Maning Somuro pamwui Nambul Kongphei ngalemli samphanga. Shimānda leikasā maram hi police investigation zatkasāna. Chesam Abdul hi mentally challenged mina ji. Kachāng hiwui tarik 11wui eina masamphangla leikasāna. Qadir li sāthatlaga ngathumda chiphum kahaina kaji investigation li phongshokda Manipur Police na Executive Magistrate, Forensic Experts kala shimkhurwui mangāli kathingun chi vāchui kakhuina da hānga. Criminal case thāsangda investigations mathālāk eina zatda lei kajila hānga. Case hili ngasunda ningkhamong mi chikoli tukhuihaira, chili shanao akha zanga, Arambai Tengkolwui mi kathumla zangda lei. Kashong kharang otsak chili shikachin gari phangā, Gypsies kathum, DI pickup akha, Activa scooter akha police na khuimihaira. Tukhui kahaibing chi Heikrupcham Prafullo Singh, zingkum 35, ali ajawui tarik 23 eina tangda police custody remand sāhaira. Longjam Hishan alias Naocha Meitei, 24, Thongnaojam Ashok Singh, 20, Huidrom Sayam Shundra Singh, 30, Heikrupcham Premchand alias Puremba, 28, kala Sabam Dayani Devi, zingkum 42, athumlila tukhuihaira. Athum Yumnam Huidrom pamwui misera. Arambai Tengkol members kathum Huidrom Somukanta Singh, Huidrom Deepak Singh kala Thingkujam Ranjit Singh athumli achahon tarik 15 thang tukhuiya. Yaruina claim sāda investigation zatda khalei hili cooperative sākhavai police na poya. Kala chān kakharopli mashitsang khavaila mangayaomi khavai poya. Case china state wui mibing matailāk eina Meitei Pangal Muslim community ning maringkaphā leingasak haira. Manipur Meitei Pangal Welfare Associations, MMWO na otshot chili condemn sāda kasaka dandi parkhavai poda lei. Manipur Federal Organizations nala maringkaphā phongshokda state wui law and order situation zakshi kasangwui ningkakrik phongshok haira. Otshot chi governance shoida khalei kala state administrations na security mamikharar chitheiya da makhamayā phongshoka. Indore-based businessman Raja Raghuvanshi li sākathat case li ngasunda aya Meghalaya Police wui Special Investigation Team, SIT na crime scenes reconstruction sāhaira. Investigations wui akaya kasāda crime apam Wei Sawangtong Falls Sorali SIT na forensic team li ngasoda accused phangāli thanvālaga crime shokkahai chi sāchithei ngasak haira. Accused phangā ngachaili victims wui preivala zanga. Athum kazat chili State Disaster Response Force, SDRF wui officials bing kala local police na security mi. Senior police officer na kahāng, crime reconstructions chi accused bingna hāngphat kahai chi validate sākhavai, eyewitness account verify sākhavai kala kankhana forensic theikakhui samphangkhavai kasāna. Investigations chiwui khamataiya Mikyan Sorawui parking lot li lei, mi sākathat chi chili kashokna da ningmonga. Victim wui preiva Sonam Raghuvanshi li Meghalaya Institute of Mental Health and Neurosciences li psychiatric evaluation sālaga awui mental health mathāda leiya kaji police na confirm sāya. Latluida ajawui khamataiya paobing. District li sorkar ot khamili makhamashung leida khaleili thakta yangsangmikhavai MLA Tinganglung Kanmei na Governor li kapisang haira. Kuki-Zo insurgents group bingwui camp kaikha shungkhavai maramli Centre eina phap tākhangarok leihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.